بسم الله الرحمن الرحيم. توضيح المسائل من القرآن والسنة. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nontu Moloi Nur Hacim Kiyari Farang Nojimullah Bolir fua hala moloi sábe arekkán 30 minit wala kilip ennir dahá zara. Yián furafuri fúni saiyí de. Yiánor mazé agottí bare tiri dhabol goríyore íba ze háloti ola oli aiccé de dahá zar. Aññí íbar olani íinoré sáf gorí dibolla onorár muúntu hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. E moloi sáb iín endilla hoggúa adá forainna, dol forainna, busala moloi sáb asíya, banauti solofir nam loiyóre nize gumra, koumoré gumra gorér. Boro baitta moloi sáb ókkol. Onorá kéyal goró, gurufór báiyain. Ibáre barbar ibá moudúttu nili zagói, hone hórof yíanoré bahá lagai diyé fán ibáre. Abbar ailla sómor bari mari aní moudút gola foré. Ódode abar nili zagói. Onorá só ibá yíaiyó moudúttu nili giyé goi yá. Íbaye ekkán kaida loiyóre aiccé, les baidda kaida loi. Bicí afsús lagedde foila cúrur mazé. Kaidagán tók de buzíbo, buzíbo de yíanoré háñt guli maró. E kaidagán furi uddá no zane de, forát uddá golti goijjé diya. Moloi Nur Hacim Kiyari Farang Nur Guraibi. Hondilla, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. E kaida yíanoré íbaye ليس بخصوص السبب hoiyé. Endilla foijjé. Tóile ehón Moloi Nur Hacim Nur Guraibir uore sual foribó de. Ailla sómor bari fore fán gorí. La, lar fore ze isim aiyé, íba muannas, muzakkar, dunú dikká ai fare. Honó osubida nái. Zendilla la solat ammáze muannas aiccé, la rojul ammáze muzakkar aiccé. Eçé zibá tuñí laisa en hoiyé yá, e kaida yíanor e mofuhúmor uore sair dhoilla ebarot aiccé. E mofuhúm ekkán yíanor uore. Sair dhoilla ebarotor mazé, honó ebarotor mazé laisa hoi no ane. Tuñí laisa buli hoiyóre foijjó. Kiyólla tuñí fori no zano de. Ótolla ze háloti ola óillo de. Zodi tuáñr gán tuñí sóiyi en hoitó sódde óile tuáñr uore sual foribó. Sual íba óiye de, laisa íba feéle nakes, íbar mazé uggúa huwa zomir fail asé. Zomiror morja agottún zikir táa foré. Eçé laisa huwa zomiror morja dahái diya tuñí, íba honnúa. Tuáñtte átbukot di huwa foribó de al ibrotu. Al ibrotu íba mubtada. Íbar uzu zomir zibá firibó, e zomir íba e mubtada al ibrotur loiyóre tatabuk huwa foribó. Yá laisa ammáze zomir asé de íba huwa muzakkar, al ibrotu muannas. Háitte né eçé? Sóiyi óiye né, tuñí tuáñr fora sóiyi óiye né? Foragán sóiyi gorí di aiccó. Tuáñttú zodi elome gotgorar de óile, endilla elomor héçam táke de óile. Engori gece háloti ola olor, no zano addán uri bangor tinnán. Hoto gumra goríba koumoré ar. Dusára nombor mazé. Eçé tuñí am, am hás, am hás buli hoi guzoró diya, céal guzoró fán. Moloi Nur Hacim Kiyari Farang, Nur Guraibi. Tuñí usul buzó né, kaida buzó né, en goródde. Añí tuáñre ehón usulottún uggúa kelas goráiyum, incáallah. Íba ki? Tuñí am hoi guzoróddiya, am hás hon kisím ín sinó né? Am hásor moksóm dahái di faribá né tuñí? Nofaribá. Etebare añí tuáñre kelas uggúa gorái. Háre dóñk dódde kitab ín beggún bada rahmatillah tokorar goijjí dé. Foijjí dé no, buzí buzí giyé dé. Hotá buzí faijjó né? Ei tuáñre íntun kelas uggúa gorái. Am hásor moksóm óiye dé lofzó. Hotá buijjó né gom gorí? Ei lofzó zibá asé íba, wader waza etebare sair kisím. Am hás, muctarik, muawwal. Abar am dui kisím, am maksus minhul baaz, am gair maksus minhul baaz. Eçé zibá tuñí لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, Ubada bin Sametor hádis, ibá óiye dé am maksus minhul baaz. Am nosiní engori olodde tuñí ya. Am uddá nobuzé, aró hoddé usule feka nobuzó engoi añáre hoi aiyér. Hottó jahel adde cóitan. Nur Guraimi. Cíkilo. Eçé لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, ibá maksus minhul baaz. Am maksus minhul baaz hóde, en am zibátti baazore hás gorí felaiyé. Hotá buijjó né? Ei hádis ibáre Buhári Córifor hádis, hádisu Abi Bakrata ibáye hás gorí felaiyé. Zendilla niki Rosule formaiyé dé, زادك الله حرصا ولا تعد. Eçé ta'ud, tu'id, tu'ad. E tindilla erabor mazé anctowán touji goijjé, tocrir mazé. Eçé ekkán touji óiye dé, muttafak alai touji yían óiye dé. E muktodi zibá imamore rakator mazé, rukur mazé lot faiyé, íbattú rakat louta noforibó, kerat louta noforibó. Sura Fatiha noforí baade yó eçé íbar rakat ói giyé goi. Íbaye hádis, íbaye hás gorí felaiyé Buhári Córifor hádise. Ar uggúa, وإذا قرأ فأنصتوا, Abu Hurairar hádis. Muslim Córifor mazé aiccé. Íbaye hás gorí felaiyé. Kiyólla eçé zettót mazé imame kerat foribó, toi muktodi ókkol cum mari táko. Muktodi ókkolore cum mari tákito hoiyé. Tóile íbaye hás gorí felaiyé. Eçé honó en hoiyé né, وإذا كبر فكبروا. Imame zettót tokbir hoibó, tuáñra yó tokbir hoó. وإذا قرأ فاقرؤوا. Ar imame zettót kerat foribó, tuáñra yó foró, en hoiyé né? No hoó de no né? Imame tokbir hoilé tuáñra yó hoó. Imame kerat foillé tuáñra nizam mari táko, no hoó de no né? Imame kerat foillé tuáñra yó foró, en de no hoó. Tóile ei duwá hádise tuñí zibá am hoi guzoróra, endilla am hoódde tuñí, zeçé imam, muktodi, ekéla nomás foráiya beggún góla yángor. En hoórka tuñí am nosinó de tálla. Íba óilde am maksus minhul baad. En am zibáttun baásoré hás gorí felaiyé. Ar zibá Kuranor ayat, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ibá am, gair makhsus minhul baaz. Ibá eén am, zibáttun baásoré hás nógoré. Ibá mutlok am. Endilla ayat ibáre oinno uggúa ayate hás goijjé dé asé né? Nái. Tóile yá tuáñre sinái di, les tulí di, gaine bolot siníbolla bóli. Tuñí les atuillá de nosinódde, elómor bol nái de, elómor pawar nái de tuáñttún. Elómor tojbatti miçíng miçíng gorédde tuáñr ibá ótolla, tuñí eçé am nosiní etukkún goijjó de yá. Ikká ikká gaa uñtoódde. Yad gorí faijjó né? Tóile intú esposto buzá zadde, Sura Fatiha imame foribó, ekela nomaz foriya foribó, muktodiye noforibó. Tuñí arekkán hoóde ki, i'malud dolilain bóle. Hoóde dunúi dolilor uore amol ziyán tuáñra gorór hoóra, yían i'malud dolilain añáráttu óiye dé. Añárar ibá. Tuñí maródde ibá ihmalud dolilain. Dunúi doliloré borbad gorí felaiyó diya. Hotá buzí faijjó né? Añára وإذا قرأ فأنصتوا, íba loiyóre amol gorír. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا, íba loiyóre amol gorír. I'malud dolilain añárar, tuáñrar no, tuáñrar borbad gorí felodde. Yárfore ar uggúa tuñí hádis ainno. Yar age musius sala en hoi hádis uggúa ainno, ekela nomaz foriyar hádis uggúa aní, eçé boiyar uddá no hádde, ziba dolil loi aiccé de bóle. Íba de ekela nomaz foriya, íbar dolil eçé tuáñr, tuñí moudut tíka lori zogói, barbar tuáñre hoóidde moudut táko, ailla tuáñr bari mara nofore fán. Tuñí loi aññí loi nekás soledde, moudu ki? Añár dawa óiye de muktodi, imamor fise muktodittún sura Fatiha fora noforibó. Muktodiye sura Fatiha noforibó. Han lagai fúnibo, nizam mari tákibo de. Añár dawa etebar aññí dolail tulí dóijji, Buhári Muslimottún ar Kuran Korimottún. Dolailor bari hái. Tuñí táçal háiya masór dóilla ói, dicá ára ói baade, mouduttú neeli baáre gúrodde bagi gúro fán. Bagi fakka fán fakka ódde baáre, bútore góli nofarór. Bútore gólito sailé dolilor bari hoór, zori zor goi. Moloi Nur Hácim ki ar íbarang, Nur Guraibi, koumoré bon no diyo. Eçé gurubot asé dé boro boro ulamaye keram ziíne tuáñr uddá manna fara faribó. Ítara buzí farer noní, sáriccá awam uddá buzí farer noní. Tuñí barbar intu neeli zor goi dé. Yá tuñí hádise musius sala buli ói ziín ainno, eçé boiyar uddá no háriba, ekela nomaz foriya. Tuñí hoódde imamor fise muktodittún sura Fatiha fora foribó. Toi foribó hoódde inor dolil musius sala néki? Zallin kesa moloi naiya. Íba de ekela nomaz foriya, tuáñttú ana foredde, imamor fise muktodittú fora foribó, hoódde endilla uggúa sorih, sahih hádis ana foredde. Ar uçé zibá Rosúle foijjé hoi hoór, íba imam, imame foijjé dé. Imamettú fora foribó sura Fatiha, ekela nomaz foriyattú fora foribó, yíanor mazé honíkkar eckal nái. Añára yó hoóir fora foribó de yían. Muktodittú fora no foribó hoóidde, toi muktodittú fora foribó hoilé tuñí tuáñttú dolil ana foredde na. Tuñí eçé musius sala aníyore, eçé boiyar toiyar hánni 1400 kilomitar dure. Morka dór bái koumor engorí. Ar tuáñre hoóidde mohól dahái do. Sura Fatiha muktodittú no fora foribó hoór. Muktodiye honnót foribó de zaga hoçé, mohól hoçé. Sorih, sahih hádis loiyóre dahái diya yó hoóidde tuáñre. Tuñí de kiyamot aiyé fán Allah tuáñre háyat dile yó no faribá, tuáñr agottú guzori giyé de híin no fare, banouti solobi ókkol. Toi no faror, no farile lana cá gorí aibá de. Bagi gúre fán gúri gúri mouzur baáre fakkai fakkai dottí bare dhal lamba, darittí bare mus lamba gorí duñribá de no. Báfa sára beggúnore jahel hoó de, tuáñre ze háloti Allaye koumor sámne tuli diya bái diya. Hotá buzí faijjó né ki óiye? Yá tuñí ar uggwá hádis loi aiccó. Ubada bin Samitor hádis, Buhári Muslimot aiccé, "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب." Ibá eddur sóiyi. Ibá sóiyi. Ibáre hoó de Abu Huraiye ar zagar mazé ainné tuñí zibáre tuñí istidlal goijjó. Honnúa ibá, أن النبي صلى الله عليه وسلم ثقلت عليه القراءة في الفجر، فلما فرغ قال: لعلكم تقرؤون خلف إمامكم؟ قلنا: نعم. Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz forar, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú kerat bári ói giyói. Fójoror mazé, fójoror nomaz forar de éçe. Zettór mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam nomazottú fárek óiye, قال, formaiyé de, لعلكم تقرؤون خلف إمامكم, ki tuáñra hámaka imamor fisé kerat foijjó néki? Kerat foror néki? En hoiyé. قلنا: نعم, muktodi ókkole hoiyé de, ói, añára kerat foijjí. قال, yárfore Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, فلا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب، فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. Zibá tuñí, ibá hádis zibá tuñí istidlal etebare ainnó ya, hádis zibále istidlal goijjó, dolil etebare ainnó. E hádis ibá Ubada bin Samitor hádis. Ibár mazé فلا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب, yián ziyadot. Yián Rosule hoiyé de no, yián Rosulor torfóttu no. Hotá buzí faijjó né? Yián Rosulor torfóttu no, yián ziyadot. Ubada bin Samitor hádis, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, ibá sóiyi de. Ere jumla zibá فلا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب, en hoiyé ya, yián ziyadot, yián sóhi no, yián doif. Ziyadot loi aiccé de ibá doif. Doif de yián añí hoiddé né? Añí no. Tuáñra zibá boro imam mano, tuáñrar boro imam Cék Albani rahmatullah alaihi doif buli hoiyé. Endilla Imam Ahmad ibn Hambal rahmatullah alaihi doif buli hoiyé. Endilla Imam Ahmad ibn Hambal ibá óiye de Imam Buhári sábor ustad. Endilla Imam Malik rahmatullah alaihi doif buli hoiyé, zibá Imam Cáfi sábor ustad. Hotá buzí faijjó né ya? Cék Albani rahmatullah alaihi doif buli hoiyé de, hóde, فهو ضعيف بهذا اللفظ، له ثلاث علل. Tinnán illot loiyóre, ekkán diyan no, tinnán illot loiyóre ibáre doif buli hoiyé, zibá loi tuñí istidlal goijjó, bout din fore gúriyóre, udar dal loiyóre, ziyán loiyóre aiccó, ze hádis loi aiccó, ibá doif. Hotá yá buzí faijjó né? Tuáñttú saitó mone hoódde óile, Abu Dawudor 146 nombor, 147 nombor zobor mazé zaiyóre saiyó. Nobuzíle abbar aiccó buzáile bolla. E ódode Abu Huraira rodiyallahu taala anhur hádis. Zibá sóhi, tuñí boyan goijjó de íbattí bare. Dui torika loiyóre sóhi. Íba óilde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة فقال: هل قرأ أحد منكم معي آنفا؟ فقال رجل: نعم يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أقول ما لي أنازع القرآن. Rosul sallallahu alaihi wasallame en nomazottún firiyóre boiccé, ze nomazor mazé keratoré doóñr doóñr goríyoré foré. Ze nomazor mazé keratoré doóñr gorí foijjé, índila nomazottún firiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam boiccé. فقال, yárfore Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, هل قرأ أحد منكم معي آنفا؟ Ki tuáñrar bútottú honó ekzon añár fuáñre ehón kerat foijjé néki? فقال رجل, yárfore uggúa maincé hoiyé de, نعم يا رسول الله, ói, kerat foijjí. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, إني أقول, becók aññí hoóir, ما لي أنازع القرآن, kiyé añár loi Kuran loiyóre zogora gora zar? قال: فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما جهر به رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة. Rosule zettó en hoiyé, ki óiye aññí Kuran loiyóre zogora gora zar, mani muktodiyó kerat foijjé de tolla, Rosule yó kerat foijjé, muktodiyó foijjé, ótolla zogora gora zar en hoiyé de uá. En hoiyé mottor, فانتهى الناس, manúic ókkol ruki giyé goi, mani ar no foré, kerat ar no foré edin loti. Muktodiye edin loti kerat ar no foré. Hotá yá buzí faijjó né? Ibá óilde sóhi. Ubattí bare kuwwot ola, zibá tuñí boyan goijjó, dolil etebare íbattí bare kuwwot ola. Ibá yó Abu Hurairar rowayat. Ubáre tó zoif buli hoiyé Imam Ahmod ibn Hambal, Imam Malik rahmatullah alai, Sheikh Albani rahmatullah alai, ítara zoif buli hoiyé. Ibáre zoif buli no hoó. Ibá ubattí bare kuwwot ola, ubattí bare sóhi. Kerat no foré de jeheri nomazor mazé. Zindila onoráre eçe ehón zibá mamlakar boro imam asíya, Sheikh Fauzan, hafizahullah. Ei íba yó hoiyé hotá yían. Jeheri nomazor mazé muktodiye sura Fatiha no foribó, nizam mari tákibo. Kiyólla? Kuranor uldha ódde tolla, Kuran loi taaruz ódde, Kuran loi amol no ódde tolla, Kuranor naformani gorer fan ódde tolla, Kuranor ayat loiyóre. En hoiyér ar Abu Marwana, e boro mutashaddid ar de mutaassib. Ibá ki hoiyé? Hóde iín Imam Fauzane goríbo de no faisala. Rosul ar de sahabaye kerame goríbo de. Tuñí Rosul ar de sahaba keram néki? Abu Marwan sáb. Endilla ken mon mani ar de mon cáhi soli soli zindigan borbad gorí felor báiya. Eé? Tuñí íbattú aró buzíya kuwalot de né? Yá tuáñra mano de íbar uddá no manor, abbar ennó tai mon mutabek no de tolla, mon cáhi moloi ókkol. Yárfore ei hádis e dunúwa Abu Hurairattu rowayot, zodi e dunúwa إذا تعارضا تساقطا en hoódde óile dunúwa saket gorí felódde óile ar uggúa hádisor uzu aiyó. إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا قرأ فأنصتوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. Ibá rawi Abu Huraira. Hás goríyoré imam bana zade táke muktodi íbar uore ekteda goríbolla. Imamor uore. Zettót mazé imame tokbir hoibó, toi muktodi ókkoló tokbir hoó. وإذا قرأ فأنصتوا, ar zettót imame kerát foribó, tuáñra cúp mari táko. Eçé eén hoiyé né, zettót imame kerát foribó, فاقرؤوا, tuáñra yó kerát foró eén hoiyé né? No hoóde no né? Imame tokbir hoilé tuáñra tokbir hoó. Oinno zagat imame sójida goillé tuáñra sójida goró, imame rukú goillé tuáñra rukú goró. Toi imame kerát foillé tuáñra kerát foró, enka no hoó? Imame kerát foillé tuáñra cúp mari táko, enka hoiyé? Muktodiye kerát no foribó de. Ótolla hoiyé de. Eçé sáf gorí diyé de hádis ibár mazé tuáñrar dóilla adá mokkota zane mangori, adá bus loiyóre, addáinna bus loiyóre koumoré gumrá goríba de tolla buliyóre eçé sáf gorí diyé no né? Imamor fisé muktodiye ki ki foribó de yían, ki ki no foribó de yían sáf gorí diyé no né? Toóu kiyá no buzór? Ibá loiyóre, Kuran loiyóre borabor. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ibá loiyóre borabor. Kuran loiyó amolor, hádis ibá loiyó amolor. Ibá óilde Sahihun Nasai, sófa nombor 920. Khulasatu Hukmil Muhaddis, hasanun sahih. E hádis ibá Buhári Córifor mazé aiccé 734 nombor sófa, Muslim Córifot aiccé 414 nombor sófa. Yá hotá sáf gorí buzí, ibá de sóhi hádis. Ibá loiyóre amol goró. Ibá loi amol goillé Kuran ayat loiyó amolor, i'malud dolilain eçé naor. Tuñí hoóddin i'malud dolilain borbad ói zargói din. Hotá yá gom gorí buzí faijjó né tuñí? Yárfore zai, tuñí uçé zaiyóre lofzó taazzur adde taakkur no buzíyoré, taazzur adde taakkuror lofzi forók no buzí, bout dhúcaiyo ikká ikká, jehaloti ola óillo, uggúa Ruáingga mesal diyó de íba uddúa golti goijjó. Ín tuáñre dóri diyé cirar, mizanot tulóti ponjogón fonjottó yad goró goi, engoi dóri diyé cirar, íba át bukot di mani loiyó. Ói, taazzur óiye de, taazzur no, taakkur leit óiye de, ói, ói. Engoi yían mani aiccé át bukot di. Ennor mazé. Abar eddurot mani nizam mari no táki, abbar arekkán uli felaiyó. Tuñí zeto mator eto golti ódde, Moloi Nur Hácimi kiyari farang. Tuáñre tuñí buzó fán lage niki? Usule feka, kaida, kaida no buzó, usul no buzó, en hoi zare hoór, Bada rahmatillah. Añí tuñí óite tuáñr sáñidula zedún asé, banouti solofi zedún asó, beggún dola óiyore uggúa guruf baniyore tuñí añár loi usule fekar mazé. Añí tuáñre yar age kitab uggúa dahái di, Husami. Íba loiyóre discussion goríba dene, neeli aiyó guruf bani. Añí toiyar así. Náki Musallamus Sabut ar uggúa dahái dir kitab. Íba loi discussion goríba né, gorí faribá né, héçam asé né, arang asé né, táile neeli aiyó. Hon moudur uore goríba de, usul hoi guzoror, usule feka mazé tuáñttu zennán tuñí buzó, yían loiyóre moudu yían loi aiyó sai. Discussion goríbolla neeli aiyó, tuáñre dawot dilam añí. Acá gorí de dawot kobul goríba. Fissá no zaiyó. Bon no diyó koumore bái. Ar naggani. Nur Hácim kiyari farang, Moloi Nur Hácim kiyari farang, Nur guraibi. Ennor mazé arekkán óillo. Tuáñre kelas uggúa goráiyi, éçe faáth ar uggúa asé, ar uggúa no gorái. Íba tuáñr fiçór uore tulí dim. Tuñí bicí guzoró toó, usul buzó hoi hoi, ótolla tuáñr fiçór uore uggúa tulí dir. Íba ki? Amor sair kisím dahái di tuáñre. Éçe abbar am hásor moksom óiye dé lofzó, lofzó sair kisím, lofzór wader wada etebare sair kisím, am hás, muctarik, muawwal. Éçe am dui kisím dahái di tuáñre, ze dui kisím no zanonor zoriya etodin tuñí goijjai goijjai oli oli aiccíla, yíano tuáñre buzái di. Ehón ar uggúa faáth asé hás. Aññí tuáñre yían tuáñr fiçór uore tulí di. Hásor ho kisím, ennor mazé hon kisím, éçe am hás ói guzoró diya, ennor mazé hon kisím hásor, yían nan dóri diya faro no soó sai. Allah taala tuáñre Nuh alaihissalam edún háyat dile yó. Ekkán dó aññí tuáñre kelas gorá félaiyi, ar uggúa tuáñr fiçór uore tulí di diya, ói aiccó. Luwai no táikko. Yárfore taazzur adde taakhuror mazé tuáñre ziyán aññí cíkai di yían dó mani aiccó, cúkuriya. Át bugud di yían ekkarar gorí aiccó, ói taakhur let óiye dé. Énno ze ar uggúa óillo diya ze háloti óla, hóde ói taakhur óine, tuñí hoódde yían, hóde taakhuror sóbobe taazzur óiye dé, taazzuror sóbobe wujub sakit óiye dé, yá arekkán óli aiccé diya. Hondilla arála moloi de hon na ibá, moloi Nur Hacim ki ar ibáre nur guraibi. Gom gorí arála bái tuáñra aijjó, mollúikka moloi ói no faro. Borbaitta moloi boni koumoré gumrá goródde. Eçé tuñí usúl hoi hoi guzoródde. Usúlor bútore tuñí eén ekkán kaida aní do sai. Tuñí yián ziyán taakhuror sóbobe taazzur óiye, taazzuror sóbobe wujub sakit óiye, endilla ekkán kaida aní do. Usúlor honó kitabor hañsa huñsar mazé ekkán dahái do sai endilla, tuñí hoódde endilla. Ende mone hoóde endilla hoói zon goi niki bái? Gal ekkán asé buli hoói, házana no forer buli hoói. Ekká háçe fan gorí hoiyó na, eçé ulamaye keram asé no báiya? Te awamor muúntu gúañça bani, guruf bani bani, hoói hoói kuac ói giyé goi dene, zillamba ói giyé dene tuáñrattú. Ekká ófan gorí hoiyó na. Ende durot ká hoói zogói. Tóile yá húlasa, tuáñr uore sual ki foijjé de abbar yad gorái dir. Ek nombor, imamor fisé muktodiye zodi sura Fatiha foribó dawa goródde yián honnót foribó de, mohól ki? Imamottí sura Fatiha foijjé óile lamba nizam mari tákibo, imam baade muktodiye, muktodittú foijjé óile gutá maribó otóba golac maribó, endilla de né? Náki imame ek ayat fori, ek ayat fori nizam mari tákibo, yárfore muktodiye foribó, muktodittú foijjé óile gutá maribó? Hondilla de yián sóhi, sóri hádis loiyóre boyan gorí aiccó. Nombor 2, am hás buli hoi am no sini guzoijjó de, tuáñr íba zibá Ubada bin Sametor hádis, íba endilla am no, am mutlok no, íba am moksus minhul baad. Eén am zibattún baásore hás gorí félaiye duwá hádise. Hádise Abu Bakrat aiyé, Buhári Córifor hádis, ar uggwá hádis Abu Huraira, Muslim Córifor mazé aiccé, Buhári Córifor mazé aiccé, Nasai Córifot aiccé. Íbaye hás gorí félaiye. Eén óile tuñí sindila gorí muktodittú yó fora foribó en hoi dawa goijjó, yián golti, yián sóhi no tuáñr yián. Hotá buzí faijjó né? Éçe hásor ho kisím, ennúntu tuñí hás hoódde yá, ennúntu hon kisím, yián hoiyé íba dusára sual. Íbaye hás gorí félaiye en hoódde wá, e hásor hon kisím, yián hoiyé íba. Tesára nombor. Ziyán tuñí taakhuror sóbobe taazzur óiye, taazzuror sóbobe wujub sáket óiye, en goiyé yá, yían usulor kitab ókkolor bútottu honó kitabor dhálar mazé, hañsar mazé asé né, dahái di aiccó. Hoçé asé endilla? Tuñí hoói zor goi de endilla. Yían hoóiyoré aiccó. Ar zibá tuñí 4 nombóror mazé, kaidar mazé domiror morja laisa hoiyé de uwá, laisa huwa domiror morja ki yían dahái diyoré aiccó. 5 nombóror mazé tuñí zibá hádis Ubada bin Sametor hádis ziyadot loi aiccé, zibáre Cék Albani, Imam Ahmod ibn Hambol, Imam Buhári sábor ustad, Imam Malik, Imam Cáfi sábor ustad, ítara zoif buli hoiyé, zoif hoó de íba eçé, zoif íba loiyóre eçé estedlal sóiyi noó. Íbar mukabalar mazé sóiyi hádis asé. Imam Abu Hurairar hádis, "وإذا قرأ فأنصتوا." Yar baade aró uggúa hádis ibáttu ibáre sóiyi kuwot ola asé de, uottí tuáñre boyan goijjí de, ódode Abu Hurairar, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة. Eiba. Rosul sallallahu alaihi wasallam en nomazottún loutiyóre firiyóre boiccé, ze nomazor mazé keratoré doóñr dór goríyoré foijjé. E hádis ibá tuáñr ibáttu ibáre sóiyi kuwot wala. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de eddúr óile buzí faijjó. Aró acá gorim de tiañra no báñgi. Jehad loti ola no oli, fet bazaibólla, otóba oinno banoti sólofi, ódun feti sólofi asé de íni tuáñre gutar falla, ekká mati matóna, matóna, noóile añárar izzot de meçile miyai zargói, en hoi guzoror falla, ete bare matódde bola zuri nila falla, ín ar no goijjó né? Koumore bon no diyó bái, sóiyi gán buzíbolla kucíc goró, noóile juab diyai fara no só. Acá gorí de gurúor bái ain onora buzí faijjó, ibá ze haloti ola ole dinot gorí faijjó, endilla gumra molo inottún basi tákiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.